Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarput. Siumup iluminni avissaartuunnersuaq tamanut nuisaannarpoq. Demokraatilli naalakkersuisooqataajunnaarnerisa kingorna Siumup aamma Nunatta Qitornai naalakkersuisooqatigiit ingerlatiinnassagaat Naalakkersuisut siulittaasuat paasissutissiivoq. Kisianni Naalakkersuisut isumaqatigiissutaat najoqqutaralugu sulineq ingerlatiinnassavarput ikinnerussuteqarluta tassa siulittaasoqarfik aggersaanissaata tungaanut. Naalakkersuinikkut pissutsit sammingaatsiassavagut, Kujataanili kuannersuit pillugu innuttaasunik ataatsimiititsinerniit Qanoruup naalernerani aamma tusagaqassaagut, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisooqatigiinnissartik ualimut nalunaarutigaa. Tamanna pivoq Demokraatit ullaap tungaa naalakkersuisooqataajunnaarlutik nalunaaruteqareersullu. Kuannersuarnimi aatsitassarsiulersaarneq pillugu naalakkersuisooqatigiit, tassa Demokraatit, Siumut Nunatta Qitornaalu akornanni avissaartuunnerujussuaqarpoq. Taamaalilluni Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarnerisa kingunerisaanik Siumup Nunatta Qitornai peqatigalugit naalakkersuisooqatigiit ingerlatiinnassagaat Naalakkersuisut siulittaasuata ataatsimut tusagassiortunik katersortitsinermini oqaatigaa. Soorunami suliat uggornaqaaq tamaanga killeqassappata, taamaammat neriuppunga massakkut suliat ingerlaarneranni arlaatigut piffissaq qanitsoq ingerlaneranni paasisaqarumaartugut. Kisianni Naalakkersuisut isumaqatigiissutaat najoqqutaralugu sulineq ingerlatiinnassavarput ikinnerussuteqarluta tassa siulittaasoqarfik aggersaanissaata tungaanut. Siumut siulittaasuata Erik Jensenip Inatsisartuni partiit isumaqatiginninniarfigai sulilu isumaqatiginninniarnerit ingerlasut KNR-imut ualimut oqaatigaa. Nalunarnavianngilaq ulluni qaninnerni qanoq ineriartorteqartigissanersoq, tassami Siumup siulittaasortaavat Erik Jensen aamma oqariartuutigereerpaa Inuit Ataqatigiit partiillu allat oqaloqatigissallugit taanna aqqut atorniarlugu. Taakkua naalaaginnassavagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Inatsisartut inatsisaat malillugu Inatsisartut tatiginnikkunnaanngippata maannaannakkut qinersisitsinissamik suaaruteqarsinnaanngilaq. Tassa Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarlutik ullumi nalunaarutigaat. Siumut iluanilu assortuuttoqarnera isummallu assigiinngitsut saqqummiunneqartarneri tunngavigalugit naalakkersuisooqatigiinni ilumut amerlanerussuteqarnerlutik Demokraatit nalornissutigilersimavaat. Siumullu siulersuisuunerisa piumasaat suleqataaffigisinnaanagit naliliisumik Demokraatit siulittaasuata oqaatigaa. Tikilluaritsi. Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen tusagassiortunik katersortitsinermini ima aallarniivoq. Siumut isumaqatiginninniarneri kingullerni nalunaarfigaagut tunngavissaqarsorinagu suleqatigiinneq ingerlateqqissallugu. Siumumilu siulersuisut nutaat nunatta aqunneqarnera saamerliunerusumut sangutinniarlugu oqariartuutigisimagaat tamannalu suleqataaffigisinnaanagu Jens Frederik Nielsen nassuiaavoq. Siumut iluanilu assortuuttoqarnera isummallu assigiinngitsut saqqummiunneqartarneri tunngavigalugit naalakkersuisooqatigiinni ilumut amerlanerussuteqarnerlutik Demokraatit nalornissutigilersimavaat. Siumut iluminni avissaartuunnersuaq tamanut nuisaannarpoq. Naalakkersuisooqatigiinni nalujuaannarparput siunnerfik ornitarput ilumut amerlanerussuteqarfigineqarnersoq. Taamatut sulisoqarsinnaanngilaq. Taamaammat aamma taanna peqqutaaqataavoq maanna Demokraatit aninerani. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamik suliniut pillugu innuttaasunik ataatsimiititsinissat sapaatit akunnerni kingullerni oqallisaqaat. Siumullu siulersuisuunerisa tusarniaaneq kinguartinneqarnissaa kissaatigalugu oqariartuuteqarput. Naak Naalakkersuisut allatut siunnerfeqaraluartut. Nunatsinnilu politikerit siunnerfigisaminit allanngortitsiuarnerat nunatta tutsuiginassusaanut akornutaasinnaasoq Jens Frederik Nielsen isumaqarpoq. Nunat aalajangernikuugutta siunnerfeqarluta ingerlatsinermik ornikkiartuaarneranut sangujoraalissagutta nunat tutsuiginassusianut sakkortuumik innarliisinnaavoq. Siumullu iluminni isumaqarunik nunatta aqunneqarnera saamerliunerusumik ingerlanneqartariaqartoq qinersisoqartariaqartoq Jens Frederik Nielsen naqissusiivoq. Nunarput saamerlumik sangutinneqassappat isumaqanngilagut Siumut ataatsimeersuarnera taanna naalagaaffigissagaat, isumaqarpunga innuttaasut taanna aalajangertariaqassagaat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, tamassa. Qujanaq. Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarnerani tunngavilersuutigineqartut ilisarisinnaavigit? Soorunami ilisarnarput, aamma tupinnanngilaq taamatut qisuariaateqartut. Tassami ukiut kingulliit marluk tamaviaarnartarsimaqaaq. Allaat Siumormeeqatit Siumup anguniagaani atsertittarlugit, taanna piviusuusimavoq. Suliniutinik annertuunik mittarfissuarnut tunngasut allallu atsertittariaqarlugit Siumormeeqatit. Inuttut ataasiakkaatut siunnerfiit tamakkua imminut salliutittarmassuk. Uggornartaqaaq inuiaqatigiit tamarmik assigiimmik kiffartuunniarlugit, taamatut nukiit aamma illuanut atortarlugit ajorpoq. Jens Frederik Nielsen, Siumut iluanilu assortuuttoqarnera isummallu assigiinngitsut saqqummiunneqartarneri peqataaffigisinnaajunnaarnerarpai. Illit aamma taama misigaajuk? Uani Siumut iluani taakkua ataatsimooraangatta oqallittarnigut soorunami isummat assigiinngitsuusarput. Taavali aamma aalajangertarpugut Inatsisartut gruppianni, Inatsisartut gruppiat saassussisut amerlanerussuteqartut aalajangigaat ataqqillugu tassani ingerlassasugut. Kisianni ilaatigut taamatut malartaaserluni, uteriiserluni, ukiut kingullerni ilisarnaataavallaarujussuaq nukillaarsaataallunilu tassa naalakkersuisooqatigiinneq. Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarput, naalakkersuisunullu tapersersortaanissaminnut akunnattuugallutik aamma oqaatigaat. Qinersisitsinissamillu kissaateqarlutik, taamaakkaluartoq maannaannaq qinersisitsinissamik suaaruteqarnissaq inatsisitigut periarfissaqanngilatit. Sapaatip akunnera tulliani Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnissaa aallartissaaq. Tassani naalakkersuinikkut allanngortoqassava? Tassa uani Inatsisartut taanna aalajangigassaraat. Uani soorunami qinersititsinissamut tunngatillugu suaaruteqarsinnaagaluarpunga, kisianni Inatsisartut taava amerlanerussuteqarnikkut tamanna aalajangigassaraat. Taavali illit maanna aamma aallartikkavit oqariartuutit tassani ersarippoq. Aatsaat tatiginnikkunnaarnermut tunngatillugu taassuteqarpat taava tassani qinersitseqarsinnaavoq, ila periarfissat taakkuupput. Imaluunniit uanga aamma nammineerlunga tunuarlunga. Ila pingasuupput tassiinnartaatigut. Taamaammat tamakkua nalilersugassaapput. Kim Kielsen, uterfigeqqissavatsigit. Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarnertik pillugu tusagassiortunik katersortitsineranni Siumut Inuit Ataqatigiillu isumaqatiginninniarlutik ataatsimiipput. Tassa partiit assigiinngitsut massakkut oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlapput, tulleriiaarlugillu aamma oqaloqatigiinnerit ingerlappagut. Taamaattumik suli ingerlasut sulilu ingerlatillugit oqaaseqarnissaq tunuarsimaarfigilaanngualaassavarput, tusagassiorfitsigut tamakkua ingerlatinnginnissaat kissaatigigatsigu. Kisianni ajunngitsumik ingerlapput, tulleriiaarlugillu oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlannerat. Siammasittumillu ingerlariaqqissinnaanissamut tunngassuteqartut aamma eqqartuiffigisatta ilagivaat. Inuit Ataqatigiilli naalakkersuisooqataanissagunik Kuannersuarni suliniut unitsinneqarnissaa piumasarissallugu Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Múte Bourup Egedep naqissuserpaa. Demokraatit tusagassiortunik katersortitsereermata Inuit Ataqatigiit Siumullu allaffeqarfiat aalaaluppoq. Inatsisartuni Siumup allattoqarfiani takussaasut tassaallutik Erik Jensen, Vivian Motzfeldt, Doris Jakobsen Jensen, Aki-Matilda Høegh-Dam aamma Inga Dora G. Markussen. Inuit Ataqatigiinneersut Siumut allaffianiit anillattuullutik Aqqaluaq Biilmann Egede aamma Múte Bourup Egede. Partiillu assigiinngitsut eqqissisimasumik isumaqatiginninniarfigineqassasut Siumut siulittaasuata tullia, tassa Vivian Motzfeldtip saneqqunnermini oqaatigaa. Isumaqatiginninniarnerillu ullumikkut naammassineqassanersut oqaatigisinnaanngilaa. Inuit Ataqatigiinniilli aatsaat Kuannersuarni aatsitassarsiorniarneq unitsinneqassappat naalakkersuisooqatigiilernissamut soqutiginnissinnaapput. Inuit Ataqatigiinni qangali naalakkersuisooqataagut naalakkersuisooqataanngikkutta ersarereerpoq Kuannersuit aatsitassarsiorfigineqassanngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiinnut ilaalissagunik piumasaqarput. Tamannalu maanna naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutsitsinnut uniuuppoq. Peqataaffigisinnaaviuk? Tassa uani 16-iminngaanniit 18-imut aaqqiissuteqarnikuuvugut, tassani naalakkersuisooqatigiinni Inuit Ataqatigiit aporaaffigineqarsinnaasut taakkua Kuannersuarnut tunngatillugu. Tassani Taanna immikkut ittumik oqaasertalerlugu. Taamaammat naatsorsuutigaara aamma massakkut Siumut siulersuisut suli Inuit Ataqatigiillu taanna immaqa nalimmassarlugu aaqqinniarsimagaat. Taamaattorli eqqaamaneqartariaqarpoq massakkut suliat uungarpareernikuupput, tusarniaanerit ingerlanneqarput, inatsit malillugit suliat ingerlanneqartut, taakku unitsiinnassallugit qanoq kinguneqarsinnaanersoq aamma eqqarsaatigilluagassaassaaq. Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerat marlunngorpat aallartissaaq. Imaappa Nunatta Qitornaalu naalakkersuisooqatigiinnersi sapaatip akunneranik nikisinneqartoq? Uani massakkut inersuarmi Inatsisartut tamanna aalajangigassaraat. Taavalu tassani ingerlariaqqissanerluta imaluunniit ingerlariaqqissannginnerluta. Aamma Siumut gruppiani eqqartorneqartussaasut taanna qularitissaanngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Kingullermi Inatsisartunut 2018-imi qinersisoqarmat 2163-inik qinerneqarputit. Maannalu Siumut siulittaasortaava Inatsisartunut 2018-imi 424-nik qinerneqarnikuuvoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissusiussappat nunatta aquutaa tunniukkusussaviuk? Tassa uani nalilersugassaassapput Inatsisartut tamanna nalilersissagaat ilaa massakkut ikinnerussuteqarluta ingerlavugut taavalu inersuarmi Inatsisartut taakku aalajangerumaarpaat qanoq alloriarteqassanersoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Qanorooq pulaarsinnaagavit, qujanaq. Ilissilu. Kuannersuarni suliniutip avatangiisinut sunniutissaa pillugit naliliineq naammaginanngitsoq borgmesteri Kiista P. Isaksen isumaqarpoq. Greenland Mineralsillu Kuannersuarni akoorutissanik seernartunik arrortitsiviliornissamut kissaateqarnera borgmesterimit aamma isumaqatigineqanngilaq. Borgmesterilu ima oqarpoq: Nalunaarusiami pinngoqqaatinut ajornartorsiutaasinnaasut avatangiisinut sunniutigisinnaasaata allaatiginera naammaginanngitsutut ajoraluartumik nalilerpara. Taamatullu aatsitassat sinnikuinik igitassiassat puttallartitsivinneersut aamma kimi atorlugu arrortitsivinneersut inissiiniarnerat suli iluarsisarialimmik ajornartorsiutitaqarput, Kiista P. Isaksen oqarpoq. Kommunimiilli qanorluunniit isumaqaraluarpata Naalakkersuisut naggataatigut aalajangiisussaapput. Issittumi nakkutilliineq pitsanngorsartariaqarpoq. Tamatumunnga aningaasaliissutit 1,5 milliardit koruuniusut qanoq agguarneqassanersut Folketingimi ulluni makkunani isumaqatiginninniutigileruttorpaat. Kikkut Kalaallit Nunaata imartaaniinnersut, nunataaniinnersut silaannaaniinnersullu taakkunanilu susoqarnersoq nakkutilliinerusoqartariaqartoq Folketingimi politikerit amerlanerussuteqartut 2019-imi naliliipput. Issittumi sakkutooqarfik Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu ukioq naallugu alapernaarsuutinik arfineq-marlunnik umiarsuaqarlunilu angallataateqarpoq. Aamma silaannarmi nunamilu nakkutilliissutinik timmisartoqarpoq. Tunup avannaarsuani qimusserluni aamma alapernaarsuisoqarpoq. Taakkuali Kalaallit Nunaanni isorartuumi tamarmi tamakkiisumik nakkutilliisinnaannginnerat isornartoqartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Nunanit allanit Danmarkimut tikittut tamarmik februaarip arfineq-aappaannit ullut qulit mattusimasalissapput. Imaluunniit ullut sisamassaanni coronavirusimut misissortinnermi tunillatsissimannginnermik uppernarsaasoqarpat aatsaat mattusimajunnaartoqassalluni. Tamanna februaarip ulluisa 28-ata tungaanut atuutissaaq, Danmarkimi oqartussat tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Danmarkimut umiarsuakkut, killeqarfikkut, timmisartukkulluunniit tikinneq apeqqutaanani mattusimanissaq misissortinnissarlu tamanut atuuppoq. Kalaallit Nunaanniilli Savalimmiuniillu Danmarkimut tikittunut mattusimasussaatitaaneq atuutinngitsoq Danmarkimi oqartussanit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Kuannersuit pillugu tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsinerit Narsarsuarmi tallimanngormat aallarnerneqarput, Qaqortumilu innuttaasunik ullumi marloriarluni ataatsimiititsisoqarluni. Tusarniaanerit aappassaannut tikilluaritsi. Aajukulu Hotel Qaqortumi ullumi marlunut ataatsimiititsineq aallartimmat innuttaasut tusarnaariat Isersinnaasut killeqartinneqarnerat pissutaalluni amerlavallaanngillat, innuttaasut 30, 40 missaanniittut tusarnaariarsimapput. Naalakkersuisoqatigiit allanngornerat aporfiginagu Kujataani tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsinissat pilersaarutaasutut ingerlaannassasut aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen T. Hammeken Holm ataatsimiinneq aallartimmat oqarpoq. Narsarsuarmi tallimanngormat ataatsimiititsineq assigalugu innuttaasut apeqqutigisinnaasaat killeqarput. Avatangiisit qanoq sunnineqarnissaannut tunngasut, inuiaqatigiit qanoq sunnineqarnissaannut tunngasut, peqqinnissakkut sunnineqarsinnaanermut tunngasut apeqqutigineqarsinnaallutik. Politikeriniillu peqataasoqanngimmat politikkimut tunngasunik apeqquteqartoqarsinnaanngilaq. Hotel Qaqortumi unnuk manna ataatsimiititsisoqaqqippoq, aqagulu Narsami marloriarluni ataatsimiititsisoqassalluni. Tusarniaaneq sammiinnarallassavarput. Tusarniaaneq aallartillugu Hotel Narsarsuarmi ataatsimiititsineq tallimanngormat unnukkut ingerlanneqarpoq. Naalakkersuisuniilli peqataasoqannginnera pissutaalluni apeqqutiginiarneqaraluartut akineqarsinnaannginnerat ataatsimeeqataasut ilaasa pakatsissutigaat. Narsarsuarmi tallimanngormat tusarniaalluni ataatsimiititsineq aallartimmat Narsarsuarmi innuttaasut 120 missaanniittut akornanni inuit 40 missaat saqqummisunut malinnaalluaqqissaarput. Isumaqarpunga ajunngitsumik ingerlasoq. Kisianni oqaatigisariaqarpara una tusarniaaneq annertuumik aatsitassarsiorniartuninngaanniit annertuumik sunnersimaneqarpoq. Ataatsimi isigalugu pissarsinarpoq, aamma iluatsillaartutut taasinnaavara. Avatangiisinut sunniutigisinnaasaat. Ataatsimiigialli amigaateqartutut misigisimapput. Amigaatigivarput soorunami politikerit, naalakkersuisut. Taakkununnga apeqquteqarnissarput kissaatigigaluariatsigu. Naalakkersuisut ilaannginnerat uanga ilumoorlunga aamma oqassuunga uggoreqaara. Uggornaqaaq peqataanngimmata. Aamma soorunami paasilluarlugu aappaatigut siorasaarneqarsimanera aamma uggornarpoq. Greenland Mineralsimiit Johannes Gyrth, aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen T. Hammeken Holm, Danmarkimi National Center for Miljø og Energimiit Christian Junker Jørgensen inimi ataatsimiiffiusumi apeqquteqartunut akissuteqartarput. Taakkua saniatigut Greenland Minerals A/S-ip pisortaanera John Mayer, nunattalu nakorsaanera Henrik L. Hansen isiginnaarutikkut aamma apeqquteqartartunut akissuteqartarput. Aatsitassarsiortoqalissagaluarpat inuit peqqissusaanut Kujataanilu nersutaatinut qanoq sunniuteqassanersoq apeqqutigineqaraangata akissutissaalerissunneqartarnerat ataatsimiigiat maluginiagaasa ilagaat. Taava inuiaqatigiit. Stocklundip inuiaqatigiinnut sunniutaasussanik aperigami iluamik akineqarnani aamma misigisimavoq. Inuiaqatigiinnut sunniutissaa uanga pingaartutut isigalugu apeqqutigivara. Isumaqanngilanga apeqqutit tamakkiisumik akineqartut. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalinnginnerani suli ukiorpaalunni oqaluuserineqarlunilu piareersartoqaqqaassasoq ataatsimiinnermi paasissutissiissutigineqarmat malinnaalluaqqissaartut ilaata paasilluarlugu misigisimavoq. Akuerineqassapput soorunami aamma suli piffissaq sivisooq ingerlaqqaartissaaq. Aningaasaliissutit nassarineqaqqaassapput. Allallu suliassat. Naalakkersuisut tungaatigut taavalu aamma taanna aatsitassarsiorniaq. Naalakkersuisulli tusarniaallutik Kujataani ataatsimiititsinissanik pilersaaruteqarmata tamanna Narsarsuarmiut qilanaarilereernerarpaat. Tassa qilanaarpugut tullissaani politikkeqartut takkinnissaat. Inuppassuit suliartorlutik avataaninngaanniit tikitsissaapput. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumiit. TV-kkut nutaarsiassaatigut KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianiit nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi imaluunniit Radioavisikkut aamma malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.